Dengaon English LP School along ta nithom apharman Gunotsav kepangcheng pon. Sarihajan High School Golden Jubilee katalon rat ameipi pensi pajutlo. Kokrajhar along ghonta 12 rail ruko asai kedeng. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Phre niphai 10 adap porphai 8 ra achitim apor pen Dengaon English LP School along ta mesen pen Gunotsav ajaimek ateng pen pangcheng ponlo. Labangso school along SMC meiphu Kursing Timung chetongdunsi alangli rideng pen school alama pangjar ponlo. Lapen school along a headmaster Mongol Sing Bey ahin pen Gunotsav aphuthak lamthe jai pon. School ahem along lo charlibom a-osomar kadokave pen bang 540 aphai an do. Bonsitame Gunotsav asatlang along ingdeng hini pen chenglok ingdeng pho an lo charlibom a-osomar atum ansi school along satlang angthek en ponlo. Holding second phase of Gunotsav, including Karbi Anglong. So today, our school, especially Dengaon English LP School also, we are holding Gunotsav program. Today's examination is reading and dictation, specially. Right from class 2 to class 5, class 2, class 3, class 4 and class 5. So for four classes today, the examination is taking. So every classes, every classroom, the examination is going on now. Anparta school along lo thanbang, school SMC, lapen lo charlibom a-osomar api apo atum chetongdunsi Gunotsav mesen pen padoponbomlo pusi Dengaon ahavar pen nelitum KAT News apherangke Robin Bey pen birta nangpale. Hanjanglangso ahavar along kedo Sarihajan High School Golden Jubilee katalon Phre niphai 9 arni rat ameipi padoponsi mesen pen pajutlo. Kedamtang Phre niphai 7 arni pen chengponsi Phre niphai 9 arni adap porphai 10 apor pen Sarihajan High School Golden Jubilee amen pen Karbi, Assamese, Adivasi, Rengma, Garo, Manipuri, Nepali heihui atum methang methang apindeng sumpot pen MAC Longki Timung pen japonsi school ahem pen Hanjanglangso tovar kokphli kachetok pen puthot school ahem an armu kachejeng padopon. Anerlo porphai 2 apor pen rat ameipi kapaman pon along tirikam ameiphu EM barim Jivan Chandra Pathak pen kachephemphu pon amei along tirikam dun meiphu EM barim Rajendra Rongpi pensi alohi kapachini apor enlo. Alohi sarpo aman pen EM Jagat Sing Ingti chetongdun. Phapangjang alohi aman pen EM Amarsing Tisso chetongdun. Anparta EM Madhurjo Dhekial Phukan, MLA Dr. Numal Momin, MAC Richard Tokbi, MAC Longki Timung, Karbi Lammet Amei bidisar Lunse Timung, Mojadar barim Borsing Terang lapen penang kethe keding atum chetongdun. Mei along rat ameipi kechengji aphan EM Amarsing Tisso pensi ingpu ponlo. Adunthu Sarihajan High School Golden Jubilee Lokhimo KLA bidisar Lunse Timung arideng pensi ingpu ponlo. Laso aphi Mojadar barim Borsing Terang arideng pensi kitap ingpu ponlo. Mei along Mojadar barim Borsing Terang pen kachiningri atengsi EM Amarsing Tisso pen Deopani along kedo irrigation project pining aningkan pen kasalok aputhak rat amei along kevangji Phaikuni achiklo pen pangchengpo pusi lamchak chipi tekang. Sarihajan High School atum pen ta epak pinpur alo EM Jagat Sing Engti arideng pajirdun. Mei along kachetongdun aluhi atum pen jumesen lapen ardi dojot alam amokha pen lamjai ponsi Sarihajan High School Golden Jubilee katalon mesen pen pachunpon. Phre niphai 10 arni Kokrajhar ahavar along ghonta 12 an rail ruko asai kedengpon pusi pherangke atum pen KAT News asaipi along birta nangpale. Kokrajhar rail station along AAPSU, NDFB-P, NDFB-R lapen PJA, CMB asong atum an chelangpet pen separate Bodoland kehang aputhak kachesong angthek chepaklang asai kedeng. Pinpur me, Boro atum separate Bodoland kehang ajirding kluilo. Bonsitame Central Government atum pen non puta kipiji aphan kamathapon angthek avelang. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mo ingtonpon ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selamponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Langpi Dehangi Rural Bank welcomes you to own your new Royal Enfield, built for all roads, built for no roads. Dealer, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Bokajan Dimapur Road, NH 39, Karbi Anglong, Assam. For service, 7896169017. For sales, 7896169021. Email, ishanmotorska@gmail.com. Easy loan from Langpi Dehangi Rural Bank, banker to hills people of Assam. Financer, Langpi Dehangi Rural Bank offers two-wheeler loan, low EMI, finance up to 80%, longer repayment period. Contact your nearest branch for more details. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, Thelu akreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihing amo aphi puthot birta along vangthulo. NRC along Bangladeshi amen thaplongle lapen NRC akam patang serak nangji pu akemang pen Phre niphai 9 arni All Karbi Anglong District Student Union atum pen Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan epak pinpur alo pajirdam. NRC along Bangladeshi amen thaplongle lapen apor ateng pen Karbi Anglong along ta NRC akam pajut-et nangji pu akemang pen AKADSU asongja atum Phre niphai 9 arni Karbi Anglong a Deputy Commissioner aphan epak pinpur alo pajirdam. Pinpur alo along Supreme Court ateng NRC selam pame nangji lapen Matijong achiklo angbong NRC akam keklem pajut-et nangpo pusi District Students Union asongja atum pen kehang padopon. Bokajan Police Station angkang Phre niphai 9 arni, arni kangsam porphai 7 ra achitim apor malom Sukhanjan along auto pen truck kachetong. Khatkhati pen Golaghat anat kedam bom ihum NL08 D3885 lapen AS09 C7028 Sukhanjan along kachetongdet ajok auto kevek abang areng ahu solo. Lapen tongsekot pen Bokajan CHC along keso paklangdam pen kopai kimi apran an kejoklo pusi birta ripdunlong. Lapen truck katevar abang ke kaphere ajok asoi keme cho-ensi kajuilo. Sita rat atum karplungdun ajok nepdun thulonglo. Lapen police atum adim along an palidunsi kahuri sai anta pangsamdunlo. Lapen truck pen auto humni ta police station along ponsi bidamkoklo. Birta abang ke lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.